simama, usiupitishe kwa kujizuia. Mwanamke simama, mimi nawe tuipandishe bendera. Simama imara we mama, simama. Elle a plus de valeur qu'une perle dorée. Elle apporte bonheur comme de la rosée. Elle est cet éluard qui lui la matinée, brillant de sa candeur, sa beauté est innée. Je suis une femme, j'ai des principes qui me valorisent. Je dois aimer et partager le petit bonheur que je joue avec tout le monde. Mwanamke unaweza, mwanamke jiamini. Simama, pigana, unaweza tu. Simama, we mama, unaweza. Afrika. Hey. Watazamaji wapendwa wa Moto TV, karibuni. Ni kipindi kenu Tribune Femme. Siku ya leo tutaongea kuhusu mwanamke Mwafrika. Tutaona namna gani ana contribue ku maendeleo ya nchi. Alors siko peke yangu ndani ya hii studio, tuko naye Madame Liliane Musavuli. Yeye anakuwa mkuu kiongozi wa organisation ya wa jeune fille. Tunakuwa naye Maître Maggie Panza, anakuwa chargé wa vulgarisation kunako FJDF. Tunakuwa naye Madame Yolande, yeye anakuwa cordo kunako GADOP. Naye Madame Muasu, yeye anakuwa presidente kunako kundi ambayo inaunga wanawake walimu kunako Nord Kivu 2. Jambo alikuwa wetu wapendwa. Jambo mama Pashabari. Karibuni ndani ya kipindi Tribune Femme. Tutaona kwa siku ya leo mwanamke Mwafrika, je, anafanya kazi, je, ana contribue ku maendeleo ya nchi. Alors tutaanza naye Madame Yolande. Tunakaribisha ndani ya kipindi Madame Yolande. Selo wewe senye unasikia mwanamke, donc une femme africaine, est-ce que una reconnaître ma mérite ama kazi mbalimbali ambaye amefanya ndani ya nchi? Asante kwa kunipatia neno. Kwa siku ya leo tuko tunaongelea mwanamke ndani ya Afrika kufuatana na sikukuu ambayo tutaselebrate Journée de la Femme Africaine ya le 31 juillet. Na hivi tukiangalia huku kwetu, kweli mwanamke iko anafanya maavance fulani. Ici tu tunajua changement c'est tout un processus. Mwanamke wa Afrika iko anajipatia nguvu, iko anajipatia tumaini, iko anajitia tayari na kwa kucontribue ku development ya huku kwetu. Zaidi sana hata kwetu Nord Kivu. Na mwanamke wetu wa Nord Kivu iko tayari vile kuparticiper hata ku processus par exemple ya paix. Ile yote inaweza kutupeleka ndani ya kufanikiwa ama development. Asante Madame Yolande. Watazamaji, tunawakumbusha kwamba mwanamke Mwafrika donc ni yule ambaye anaikaa ndani ya continent ndani ya Afrika, na tunajua kwamba RDC ambayo unapatikana Nord Kivu na Butembo hata inakuwa ndani ya continent d'Afrique. Ni kusema gisi tuko hapa shishi si yote tuko wa femme africaine. Njoo tuko naongea kwa siku ya leo, na tuliparticularize sana ule mwanamke wa Nord Kivu sababu Nord Kivu inapatikana ndani ya Afrika. Alors Madame Noela, wewe uko presidente kunako UNAFESEC. Selo wewe, est-ce que mon femme africaine iko na mérite gani? Dio, aksanti kunipatia neno. Femme africaine iko na merite kwa kuwa iko na contribue ku domaine mbalimbali kama vile kuwafunza watoto, kuwafunza hata watu wakubwa. Tunaona yeye peke akiweza kupata formation, na tuko tunashukuru sana wale ambao wako wanajitolea kurudia tena masomo kwenda fungula akili zaidi ou alors ana réintégrer les études universitaires. Ile kabisa iko naweza tena kumsaidia kucontribuer ku développement ya Afrique ou alors ya
nchi yake. Karibu sana ya Nord Kivu. Asante. Maître Magipanza, karibu ndani ya hiki kipindi ambacho mara na mara una participer. Wewe kwa mwanasheria, maître, est-ce que kuna kuwa mafre fulani ambaye donc est-ce que kuna kuwa vizuio ndani ya maendeleo ya mwanamke wa Afrika? Asante sana, na mbele ya yote tunatakia kwanza anticipativement siku njema kwa wamama wote wa Afrika. Siku kisi tumesikia itasherekewa siku 31 mwezi huu kwa ajili ya kuheshimisha ule mwanamke wa Afrika. Na mbele ya kujibia, naweza kuambia watu ya kwamba mwanamke wa Afrika ni mtu mwenye anajulikana kama mama mwenye iko na mavaleur za mingi, mavaleur culturelle za mingi, na anajulikana kama ni mama mwenye anatumika sana. Na zaidi wakati wanatofautisha mwanamke wa Afrika na mwanamke wa Ulaya kwa mfano, wanaona wanazoea kusema wa Afrika na kuwa kama ni femme rurale, bara mwasimile ku femme rurale, na haiko kumutukana, inakuwa kuonesha ile importance yenye kuna societe kama ile tunaita épine dorsale ya societe. Akiwa anashughulikia jamaa yake, akiwa anashughulikia societe na kufanya kazi ya maendeleo kwa ngambo mbalimbali. Leo mambo ya sosiali ni wanamke wanakuwa ndani. Uchumi huku kwetu wa Afrika, wa mama wamekuwa wengi kufanya commerce, wakifanya na matrafiki. Sasa kunakuwa frankani, tunajua kwamba mkulture meme hata historia ya Afrika kunakuwa ile coutume zilipeze sana ku mwanamke wa Afrika, zikakia kutanana na ile banaita ma stereotype ziliacha mwanamke wa Afrika arudie nyuma sana. Ilikuwa shida kwa wamama wote presque mu Afrika ya kusema mwanamke hawezi fanya kitu ya maana, mwanamke hawezi soma sana, mwanamke hawezi endelea sana. Ile mambo ya kutime iliacha mwanamke anarudia nyuma. Iko donge ile mambo ya kutime sasa inapeze sana, inaacha mwanamke hawezi tena kujepanouir. Na kunakuwa sasa ile makutime na kuwa chanjo ya majeuri mbalimbali ya mwanamke wa Afrika, na inaleta maproblem. Apart ile sasa kunakuwa mambo ya mavita mbalimbali. Sasa tunaingia huku kwetu, mama wanajevestire sana mkazi ya kulima na ya kufuga. Unaona wamama leo walikuwa sha comprendre que anapashwa lima na ile mabitu ya makakao, makafe, miogo, vitu gani. Sasa leo vita inakuye na décourager kwenye wamama walikuwa deja wameanza kuendelea. Ungesema ile vita, ile makutimu mbalimbali, ma violence zinakuwa chanjo ya kufrene mwanamke ama ya kurudisha maendeleo ya mwanamke nyuma. Asante. Alors Madame Liliane Musavuli, gizi Maître Magia ametoka kuongea. Sasa namna gani kuresoudre hii mambo ya vita ambayo inafrenaka mwanamke wa Afrika kuendelea? Asante sana kwa kunipa neno. Sio mambo ya vita tu, Maître Magia aligusia pia mambo mbalimbali sawa vile ma stereotype. Inaomba mama wa Afrika aweze kuvunja hizo mamiti, na tunashukuru wa mama kwa kuwa kuna wale ambao wamejitia nguvu wanaanza kuvunja hiyo mamiti. Wamama wameingia katika uongozi, japokuwa mbele kulikuwa mamila ama desturi fulani zilisema wamama hawawezi kuwa waongozi. Lakini kwa siku ya leo tunashukuru, tunaona mama wa Afrika anaanza kuingilia katika uongozi. Kama nchi ya Tanzania kwa mfano inaongozwa na mwanamke. Leo hii nchi ya Tanzania ni mwanamke ambaye anaiongoza.
ndani ya nchi yetu Kongo. Tunakuwa na Madame Judith ambaye anakuwa Premier Minister, amekuwa pia kwa nafasi mzuri sana ndani ya uongozi wa nchi yetu ya Kongo. Ni kusema ili tuweze kuangalia namna gani ya kufrene hiyo mabito ambayo inaacha mwanamke wa Afrika hawezi kuendelea. Kwa kwanza tumesema lazima sisi wamama wa Afrika tuweze kushimama na kuvunja hiyo mamila mbalimbali ambazo zinatuzuia kuendelea. Na kwa ngambo ya insecurity ambayo inazuia kabisa mama kufanya kazi zake, inamzuia kuweza kuendelea, tutaomba kwa watu wote, kila mtu kwa yale ambayo anaweza kufanya, tuangalie namna gani kupiganisha hiyo hali ya insecurity. Wanazoea kusema que la sécurité c'est l'affaire de tout le monde. Kwa ngambo yetu sisi raia tunapaswa kufanya hiyo ambayo tunaita dénonciation. Ukiona mouvement suspect ama vitu visivyo vitu ambavyo hauelewe pembeni yako, lazima uweze kuchongea kwa wale ambao wanahusika na kuangalia, ama wale ambao wanahusika na renseignement, uende kuambia pembeni yangu, jirani yangu, nimeona wageni fulani siwatambue, sijui walitokea wapi, wanaongea lugha za kigeni kwa mfano, ni watu ambao watambulikane. Unaenda kufanya hiyo ambayo tunaita dénonciation, unaelezea wale ambao wanahusika na renseignement, wanakuja kufikiria kuangalia mambo yataendelea namna gani. Sote pamoja, kila mtu kwa namna yake, kila mtu kwa yale ambayo anaweza tuangalie namna kupiganisha insecurity ili usalama uweze kurudi ndani ya Kongo, usalama uweze kurudi ndani ya Afrika mzima, na mama wa Afrika aweze kufanya kazi zake. Asante. Madame Yolande, sasa wewe kufatana na ambayo Maître Maggie na Liliane wamesema, ujumbe gani ni wa kutoa kwa wale donc viongozi afin que épanouissement ya mwanamke Mwafrika ionekane? Asante kwa neno. Ili kama niko na ya kuongeza kwa mafrère juu ya épanouissement ya mwanamke wa Afrika, yenye mama Magia alisema, ni hii jambo ya épanouissement développement, naomba sie bote kama vile communauté, maana tushikane mkono, baba, mama, vijana na wasichana, tujikute kama sisi wetu tuko sawa vile binadamu na tayari kwa kufanya kazi. Na watu tunaongelea kazi ni kufanya kazi yote. Hatusikwe na tia ma distinction ya kusema pana ile ni kazi ya bamama, ile ni kazi ya bababa. Ile itatusaidia sana. Tukiishi mutae tutaona tunapata maendeleo. Na isibakie tu maslogan. Ya lazima sana inaombe na kupitia kuma acte. Maanake tunajikuta sio mama tuko tayari kwa kufanya kazi. Ikwe wa vijana, wajue kana wasichana pembeni yabo ni batu bazima na makapasite tayari kwa kufanya kazi. Na tusikwe batu wa kuchagua kazi. Kwani tunaona hata hii vita yenyewe tunapitia hapo iko sasa vile kipimo ni shida. Inatuamine sana ku prise de conscience. Maana kila kitu kitu tunaweza kufanya tunapaswa kurefleshir un peu double. Juu tuko mshida. Unaanza mtu uko mshida na wewe inakuwa vile masomo. Na kwa hiyo inatuhitajika prise de conscience yetu kabisa ielemuke kupitia mafikiri, kupitia kazi. Yote unaweza fanya inaweza saidia ku development, kumbe unajitia kwayo na courage itasaidia, na ile ndio itakuwa sasa kulite kuma frein. Na ingine mamila kisi balisema tunaweza tia, kuna kwa des fois na makanisa nazo zingine zimoya zinakuwa vile mafrein. Tukiomba hata Mungu sana, Mungu ni wa upendo, anaweza penda tu tuendelee. Maana kama kuna kuwa inakuwa kama ni kanisa, ikikuwa ni kutime, tunayana namna gani tunachunguza maneno yenyewe Mungu anatuambia. Na ile itaweza kutusaidia ili tuweze kuendelea. Na ile njoo ikwe hata kukuchunga majamaa, makazi, mahali pote tunapofika, haiko tu kazi ya kipolitiki. Ikwe kazi ya kibiashara, ikwe kazi ya shamba, unakuwa uko infirmière au uko docteur, fanya kazi yako na bidii. Ukwe msichana, ukwe mama, na ile teelimisha mama wa Afrika. Ndio. Madame Ndoila, est-ce que donc si wote kistu kwa hapa walikuwa wetu mko ndani ya vikundi vyenye vina donc vikundi vya mama, est-ce que kuna kuwa jambo fulani ambayo imezorota kupitia ukosefu wa usalama? Asante. Ndani ya maorganisation feminine. Asante. Kwa ile mbele tuingie kwa usalama, lakini nilipenda nikazie sana kwa mama binafsi. Kila mtu anaweza kwanza
kujitambua kama hakika iko wapi. Wakati umeweza kujitambua kama ungali musu development, unaweza sasa kukamata madisposition. Naweza kuleta pendekezo moya juu ya wamama ambao wana makalite lakini wanakuwa tu na hamu ya kufichama, hawezi kuonesha hiyo makalite. Sasa namna gani unaweza kucontribute mu community yako? Tuko na wamama, tunashukuru sana wamama ambao wameweza kushimama mu madomene mbalimbali kama vile wenzangu wamekusha kugusia. Tunawaona wamama wa journaliste hapa kabisa, tunawashukuru sana kama mama Jenny ambaye anakuwa hapa mbele yetu. Tunatupia vile maua wa femme journaliste wale vile pia tunawakazia waweze kujitoa kukazi kama ya animation kwa DJ. Hiyo ni sensibilisation kubwa par nos comportements. Itaweza pia kukazia wale ambao hawakusoma, wale ambao hawajue gisi wanaweza kuwa na tala fulani naye kusimama na kuweza kufundisha kwa matendo. Donc kifupi, kila mtu akamate development kama yake. Il est vrai que wamekwisha kutambua nafasi ya mwanamke, inabakia sasa kwetu sisi wanawake kuchukua hiyo nafasi ambayo wametupatia. Na kwa hiyo tutatumika zaidi sana, kwa kuwa tunapasha vile kuangalia la meritocratie, même si tunapiganisha kuweza kupata manafasi za mzuri, tuangalie eske unastahili hiyo nafasi. Asante sana. Asante. Maître Maki, kwa moja wa wale wanamemba ambao wanakusanyika ndani ya maorganisation feminine, est-ce que kumekuwa vitu fulani ambao vimezorota ndani ya maorganisation feminine kupitia ukosefu wa usalama? Ndiyo, ukosefu wa usalama haiko jambo la mzuri kabisa. Juu inaleta madhara, inakuwa na makonsekansi kuma aspect mingi za mwanamke. Leo tuko tunazungumzia mwanamke wa Afrika, ule mwanamke wa kufanya kazi, na tulionyesha ya kwamba zaidi sana huku kwetu, juu tuko huku kwetu, wamama ndio wameendelea mu kazi zingine za serikali, za walimu, lakini wengi walikuwa wamejitolea kwa ngambo ya shamba na ufugo sana, juu ya kuendelea na wamefanya ma initiative. Unasikia balishafanya ma cooperative ya wamama, iko faso ya kuendelea nayo ya mwanamke. Tusibakilie tu kuma production, tusibakilie tu kulima, lakini tufanye ma cooperative. Depuis vita naanza, wengi wanakimbia. Vita inatokea kwenye kuko ile ma projet zote za wanamke. Bana wakimbiza, wengine kule wanapata ma probleme ya kubakwa. Kule alisha investir kila kitu, anakuwa obligé tena kukimbia, hana tena kitu, aanzilie tena kumwanzo. Na inakuwa shida kabisa yenye inakuwa. Na tuliweza kupokea wamama wenye walikuwa wahanga wa visa vya ubakaji. Ile leo kabisa inakuwa shida kwa wale wamama wenye biko kwenye hakuna vita sana, nabo bananza ogopa sasa. Tuko tunafata movement ya wale wajambazi. Kwenye mama anaweza kuwa alitokea Wicha, akimbilie ngambo wa Mangwejipa, aende yanza tena vitu de nouveau, tena nasikia Mangwejipa kunakuwa ma problem. Na ile mashida zinakuwa, na wengine wanampata ma trouble psychologique. Anasema sasa bitaenda na mona gani? Na kweli tunajua sio wote wa mama kuleta development ni mu madomeni mbali. Abo balisha investir mwa ile domaine, bengine biko mwingine domaine, na hatuna makapasite sawa. Kisha atasema sasa ndakuwa na muna gani mie
mimi na maîtriser élevage, agriculture na vingine. Sasa ndakuwa namna gani? Jo inaleta ma problem. Leo wamama wanafika kwa organisation, batoto wanagonjwa, ye peke anagonjwa, hakuna hata mwae ya kuweza kumshughulikia. Juu alishapoteza kila kitu, investissement yote juu ya probleme ya vita. Na njo hapa tena ni kurudilia tu wale viongozi. Kweli manasemaka securite ni shio wote, lakini iko kwanza kazi ya serikali. Wakubwa wanapashwa assurer protection ya wakaaji ya baraia. Na mkisoma kuko masheria mbalimbali zenye zinagusa mwanamke na inagusia kukinga mwanamke specifiquement wakati wa makonflizi. Lakini hakuna kitu yenye iko prise en compte. Mwanamke banaishi tu hivi, wengine wanakufa tu kiolela, wengine wanakufa njala. Hakuna hata mekanisme moya ya protection yenye inji yetu inakamata juu ya kuweza kuwakinga, kuproteger ile kategoria ya mama na ba jeune fille wakati kunakuwa conflit. Na njo leo inakuwa probleme sana, na mnaona domaine moja inakuwa kisha zorota, ina influence zingine. Utasikia leo crise inakuwa mingi jua nini? Vita. Kwenye kulikuwa tokea oro, hakuna tena mwae. Kwenye kulikuwa tokea kakao na vitu gani, hakuna tena mwae. Chakula mnafika mwingine, chakula inaanza kosa. Yote iko ma probleme ya vita, na njoo vile wakubwa ya kwanza yenyewe wanaweza kusaidia. Juu maendeleo haiwezi kuwa bila usalama, na mwanamke hawezi weza kutumika kuleta development mu environnement yenye kwamo fujo, yenye kwamo vita. Wakubwa wakiona inafaa walete usalama. Wakileta usalama, mtaona kila kitu yote itaenda mzuri. Asante. Alors Madame Liliane, namna gani wanawake wanapashwa pia de leur côté contribuer au développement ya Afrique malgré sécurité? Asante. Mwanamke wa Afrika aendelee kufanya kazi zake malgré insécurité. Tulisema mbele tuweze kwanza kubrize mamiti, tufanye kazi kama ilivyo. Mwanamke angalie namna gani aweze kufanya kazi zake, ijapokuwa insecurity inakuwa sana. Angalie mekanisme ama anaweza kufanya nini ili aweze kutumika pasipokuwa na shida. Maître Magia alikuwa amesema wakati ya conflit mwanamke na watoto wanakuwa wa vulnerable. Alors mwa ile hali yake ya vulnerabilité, kwa mfano ametoka ngambo za Beni amekimbilia Butembo, ni shida kubwa kuishi hapa Butembo, sio kazi rahisi. Lakini kwa kuwa mwanamke ni mtu mwenye akili sana, angalie japokuwa nimetoka Beni nimefika Butembo, hapa Butembo wanaishi namna gani, wanafanya nini, wafanya biashara, niweze kuendea wamama wenzangu niwasogelee, waniambie namna gani nami ninaweza kufanya kazi na kuweza kusaidia jamaa na jamii yangu, nami niweze kuleta mchango yangu kwa maendeleo ya mji ambapo nimefika. Aweze kuwa na courage, ijapokuwa shida ni nyingi, ijapokuwa vita haiwezi kumsaidia kufanya kazi zake, lakini angalie kile ambacho anaweza aweze kukifanya malgré ma condition ambazo anatumika ndani. Tukisogelea mwisho wa kipindi ketu, Madame Yolande, attitude gani mwanamke Mwafrika akamate wakati anaishi kwenye kuko ukosefu wa usalama? Sababu tunasikia parfois que wanawake ndio wenye wanataka vicha wale wa mabandia, ama wanawake ndio wenye nao wanakuwa complice ndani ya majambo kama kuua ubie mbia vile. Mwanamke atwale attitude gani? Asante kwa neno. Kufatana na mazingira ambayo tunayoishi ndani sisi kama mama wa Afrika, zaidi sivyo kwetu Nord Kivu, hata hapa kwetu mji wa Butembo, mimi nawaza ya kwamba mama anapaswa angalia kwanza ndani ya jamaa yake. Wewe mama ndani ya jamaa yako ukuwe mama ambaye unayotumika kuhusu usalama. Unaishi na wakijana, unaishi na wavulana, uelewe wanafanya nini.
uelewe ndani ya parcelle yako benye unaikala nabo banakuwa na mwelekeo gani, wanatenga nini, wanapanga nini, neno gani uko nawapatia. Kwa mfano wanaweza ongea, wanasema makazi haziko, niye bakaniita mimi naenda, weye mama shauri gani, akte gani unafanya? Ndio kwa maana kwa mwanzo nilisema kila mama ajipe nguvu afanye kazi. Kwani usio unafanya kazi hata ya kidogo quelque soit itakupermettre upatie hata mkiana conseil, umsaidie kidogo na umuoneshe mwelekezo ya kufanya. Wewe mama, tunaishi mama tunaendaka kwa makanisa pana kule message ya amani. Niliona hapa kwetu Butembo kwa mfano, sasa mimi nafika kwa example kwa bistro ama kwa restaurant. Fasi ya malie public utautanisha kwa wasichana, utautanisha kwa mama. Na ile mafasi kunapokea bageni watu mbalimbali. Utaona wewe mama unaweza saidia hata kusekirite ya mjini. Banaweza leta mipango pale kwa restaurant, huko nakula bugali, unasikia, unaelewa. Unaweza saidia hata chef de quartier, hata autorite. Wewe mama, donc ukwe makini, uelewe hewa yetu kwamo. Banani bali kusogelea, bali ongea nini? Unaweza kupata akili ya kuampeshia hata vitu vya kabandika bambi. Tunaishi tuko na bakimbizi banakuya, bakimbizi tunabapokea, tunabasaidia. Sie ba mama tuko na role ya kujua kubale bakimbizi. Tunaweza kusema tubapatie maonyo. Tunaweza bambia hapa Butembo kazi tunafanyaka ni hii. Tunaweza bakaribisha. Mendani ya ile yote, mimi nashukuru kuona gisi hapa Butembo bakimbizi balikuya ba mingi, ma corporation mbalimbali, ba mama biko banapima mwaye kidogo nyewe biko nao bakibashurulukia. Serikali haiyaleta mchango yoyote. Kwa ile sasa sie ba mama tujipatie nguvu. Tutumike kuhusu usalama. Tusikue bakter ya kuweka bajambazi kwa mfano. Tusikue bakter ba kusema kuko krize, basi maneno ilishaharibika na mie niishi juu ya ile. Hapana. Wewe mama ukumbuke kwamba kama tunaishi ndani ya salama, tutaendelea tena zaidi. Na ile salama tutaipata tatokea kwa viongozi menasie wakaaji. Juu kiongozi hayapatikanake mkila parcelle. Sie bakaji, sie ba mama tuko fasi yote. Kusoko tuko, mumabistro, kuma restaurant, mumajama. Na kule njo kuna pangiwa ka mipango mbalimbali. Tulete message ya salama, tusaidie kusalama na tutumike hata kwayo. Kwenye unaona aba batatafuta haribisha, omona denoncer. Na ile tasaidia communauté. Asante Madame Liliane, neno lako la mwisho, namna gani donc attitude gani wanawake watwale kupitia hii ukosefu wa usalama afeke wasikue complice ndani ya acte za mbaya za ukosefu wa usalama? Mwanamke wa Kongo, mwanamke wa Afrika, mwanamke wa Butembo aweze kuwa collaboratrice wa viongozi. Ni kusema tuweze kuwasogelea viongozi. Kama unaona jambo lisilokuwa nzuri pembeni yako, lazima uende haraka kuongea na mkuu kiongozi wa kata yako. Kama unakuwa ndani ya quartier, enda una chef de quartier, enda una bourgmestre, enda una maire de ville, juu uweze kumletea maoni yako kuhusu kurudi kwa usalama ndani ya mji wetu. Wakati unaona jambo lisilowezekana, usibaki na hiyo information, ama hata kama ni nyumbani kwako gisi mama Yolanda alikuwa anasema, hata kama ni mtoto wako ambaye anataka kuingia katika groupe insurrectionnel ama mouvement armé, enda kudenoncer ule mtoto. Na zaidi ya yote tumesema uweze kufanya collaboration na wakuu viongozi wa mji ili usiweze kuingia katika hiyo ambao wanatuakizeke tunakuwa vile wa collaboratrice wa watu wasiojulikana. Maître Maki? Ndiyo. Mwanamke wa Afrika na mwanamke wa Kongo wa Nord Kivu asipoteze ile mavaleur zenye zinajuliwa kwa mwanamke wa Afrika. Mwanamke wa heshima ni mama mwenye manajua gisi hawezi fanya vitu vya mbaya. Na ni mama mwenye anaitwa asigeige vitu vya kigeni vyenye binaenda mbali na mila yetu ya Afrika na binaweza kushangaza watu. Inaweza kuwa ya huruma kusikia
mwanamke alienda kuingia kuma groupe za armée, sipiko naenda masikia mwanamke ashenda jiarole anaenda ku groupe armée, yenje ko charger na ku recruter batoto wa watu, yenje ko charger na kufanya nini. Ile ko bitu yenye hawawezi kuconcevoir comme une femme africaine. Donc iko bitu ya iko sa criminalité yenye mwanamke anaingia amu, yenje wa kusinyale watu hapa kwa mtu fulani, hapa kwa mtu fulani, atakuwa sasa iko natumika kule kuma kazi mbalimbali kuma bar, kumbe na iko anavizia watu fulani fulani bana mutumikisha, anakuwa sa espione wa watu wa mbaya. Ile haiko kalite yenye najuliwa kwa mwanamke Mwafrika. Haiko mwanamke mwenye iko na tabia ya mzuri na tabia yenye anajuliwa iko responsable. Mwanamke haezi uwa, haezi kuwa kati ya mabandia, hapana. Donge tujue vile gisi sheria ishatuonesha gisi mambo ya usalama haiko tu ya wanaume. Donke bikao wakikuita au tasema hauna ya kusema mule. Donge mwanamke anapashwa kushiriki, na mwanamke leo anapashwa défendre intégrité territoriale yake. Anapashwa ingia ile arme na ingine vitu yote yenye inajulikana ke inapashwa kuleta usalama. Hakuna tena utofauti, hakuna tena discrimination ma ubaguzi kusema mwanamke haizi ingia kwa arme. Anapashwa ingia, anapata poste na anafata commandement ya matroupe zenye ziko zinapigana juu ya usalama. Asante. Madame Noela, neno lako la mwisho kuhusu mada yetu ya siku ya leo. Asante. Nitaendelea kukazia mwanamke yeye kama premier agent de l'éducation. Tunaombewa kama walimu wa kwanza, mwanamke afanye kazi yake pale pote anapatikana, zaidi sana nyumbani. Kama sisi walimu tumewachia watoto muda wa pumziko, pale tunakazia kabisa kila mwanamke, non seulement mwalimu, afanye kazi yake, achungulie sana watoto, kwa kuwa tunakostate watoto wengi wanadumia muda wa pumziko, wengine wanapotea, effectif inapunguka kwa masomo. Ile ni kazi kubwa kabisa tunawaachia wamama nyumbani. Asante sana waalikwa wetu kuparticipe ku kipindi ketu Tribune Femme. Siku ya leo tuliongea kuhusu mwanamke Mwafrika. Tumeona namna gani mwanamke Mwafrika ata contribuer juu ya maendeleo ya inji, na tumeona ma obstacle ma vibambasi mbalimbali yenye namzuiaka ku avancer juu insécurité inakuwa frais ku épanouissement yake. Na tumeona mengi kabisa kuhusu mwanamke Mwafrika, na tulikuwa ndani ya studio hii naye Madame Liliane, tulikuwa naye Maître Magipanza, naye Madame Yolande na Madame Noela, na mie ni Jenny Musivirwa mwenye na babetiziaka hii kipindi. Merci ku kaka Milton, ku kaka Sacré na Promesse juu ya realisation ya hii emission. Tunawaka tukisema bye. Asante. Asante.